إلى حضرة النبي مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آل بيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين ثم إلى أرواح والدينا ومعلمينا ومشايخنا خصوصا إلى قطب العلوم بحمد محمد بن محمد الغزالي ثم إلى روح قطب المقام شيخ عبد القادر الجيلاني ثم إلى قطب الأقوال شيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني ثم إلى قطب الأحوال بيزيد البستامي ثم إلى قطب البلاد شيخ محمد أرشد كلامبيان البنجاري وشيخ محمد زيني بن عبد الغني وأصولهم وفروعهم ثم إلى روي المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى ثم إلى روي الفقيه مقدم محمد بن علي بعلوي ثم إلى روي الشيخ عبد الله بارا ثم إلى روي الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس وأصولهم وفروعهم ثم إلى روي مؤلف هذا الكتاب أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعني درجاتهم بالجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وكرامتهم بالدين والدنيا والآخرة بسر النبي وآل النبي وبسر أسرار سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Puji syukur alhamdulillah. Marilah sama-sama kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala di kesempatan yang mulia di malam hari yang penuh mubarakah ini pula. Allah Subhanahu wa taala memberikan kita taufik dan hidayah, pertolongan inayah sehingga kita sama-sama kembali dapat berkumpul, bertemu muka dan sekaligus bersilaturahmi, yang mana tadinya kita sudah sama-sama mendengarkan dan membacakan pujian kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan berkat pembacaan maulid tersebut kelak di akhirat kita semuanya mendapatkan syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam tidak lupa kita haturkan keharibaan junjungan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat dan pengikut-pengikut beliau dulu, sekarang sampai hari yang akan datang. Yang sama-sama kita muliakan, kita hormati para alim ulama, guru-guru agama, para pewaris ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wabil khusus akhina billah Ustadz Alil Alamin dan para tuan guru yang lainnya. Mudah-mudahan Allah selalu panjangkan umur mereka, mudah-mudahan Allah berikan kesehatan, keafiatan, mudah-mudahan diberikan keistiqomahan di dalam menjalankan agama Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak dan ibu-ibu, hadirin wa hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Mari kita lanjutkan pengajian kita di dalam kitab Hadisul Arba'in, Al-Hadisul Khamisu, hadis yang kelima. An Ummil Mukminin Ummi Abdillah Aisyah radhiyallahu taala anha.
dari Ummul Mukminin, ibunya Abdullah, yaitu Siti Aisyah radhiyallahu anha. Bukan Siti Aisyah ini punya anak Abdullah, ada. Abdullah ini riwayat mengatakan adalah keponakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada yang mengatakan sepupu. Nah, cuman Abdullah tersebut sering beserta dengan Siti Aisyah. Nah, lalulah disebut Siti Aisyah itu ibu dari Abdullah. Ada riwayat seperti itu. Nah, jadi dari Siti Aisyah radhiyallahu anha, qalat ujar Siti Aisyah. Jadi Siti Aisyah ini di antara istri Nabi yang banyak meriwayatkan hadis. Ya kah? Yang banyak meriwayatkan hadis. Jadi bini Nabi itu memang banyak. Ya kah? Memang banyak. Berapa, Pak? Banyak tuh, Bang, ya kah? Jadi istri Nabi itu sebenarnya ittifaq sebahagian ulama jumlahnya itu 11. 11. Nah, 2 istri Nabi yang meninggal dunia sebelum Nabi wafat. Sebelum Nabi wafat, 2 yang sudah meninggal dunia. Khadijah dengan Zainab bintu Khuzaimah. Nah, itu 2. Itu wafat sebelum Nabi wafat. Jadi Siti Khadijah dengan Zainab bintu Khuzaimah. Nabi. Lalu tinggal 9. Nah, 9 itulah di dalam kitab Aqidatul Awam, supaya nyaman pian menghafalnya. Aisyatun wa Hafsatun wa Saudah. Aisyah, Hafsah, Saudah. Ya kah? Sofiyatun Maimunatun wa Ramlah. Ya kah? Sofiyatun Maimunatun wa Ramlah. 6. Apa lagi? Zainab, Hindun, Juwairiyah. 9. Aisyatun wa Hafsatun wa Saudah, Sofiyatun Maimunatun wa Ramlah, Hindun wa Zainabun kada Juwairiyah. Ada hafal jalan aja kalau hafal juga. Tapi kalau bisa tahu, ya kan? Jadi istri Nabi itu yang bernama Zainab itu ada 2. Zainab bintu Khuzaimah ini wafat sebelum Nabi wafat. Ya kan? Tetapi ada lagi habis itu Zainab. Yang Zainab kedua ini namanya Zainab bintu Jahash. Ya kan? Ada yang mengatakan bintu Jahsin. Itu Zainab. Zainab bintu Jahsin ini meninggal atau wafat pertama kali setelah Nabi wafat pulang. Jadi Zainab yang pertama wafat, ya kan, sebelum Nabi wafat. Sedangkan Zainab yang kedua wafat, wafat pertama kali di antara istri Nabi yang 9 setelah Nabi wafat. Jadi Zainab bintu Jahsin ini bekas daripada istri Zaid bin Harisah, anak angkat Nabi. Nah, disitulah turun wahyu, artinya boleh mengawini bekas istri tetapi anak angkat. Mun anak seorang jangan. Ya kan, minantu. Kalau habas dakas anak angkat boleh. Nya kayak itu kalau mintuha. Ya kan, andai kata putus ya, tetapi kita dengan mintuha kada putus kan gitu. Nah, tetapi kalau masalah anak angkat, nah ini andai kata anak angkat pian sudah bercerai lalu pian kawini anak bininya tadi, boleh. Karena anak angkat ya. Karena Zaid bin Harisah ini salah satu sahabat yang umur 9 tahun sudah dekat lawan Nabi sampai dianggap Nabi anak. Ya, bubuhan sahabat teman sudah cinta lawan Nabi itu luar biasa gitu. Berkorban harta, nyawa, lain sebagainya, waktu itu sudahnya. Kita nih cinta lawan Nabi itu sebenarnya kada ada apa-apanya, cuman lumayan lah itu nih.
Ya kan? Jadi kalau kita mendengar sahabat yang lain nang kaya apa cintanya lawan Nabi, kada ada apa-apanya kita. Mereka berkorban waktu, berkorban harta, berkorban nyawa. Ada kita ini sekadar ini aja masih. Tapi mudah-mudahan ini menjadikan kita kelak bersanding dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada menutup kemungkinan kan? Si Abu Jahal aja, ya kan? Abu Lahab aja. Dikala gembira lahirnya Nabi mendapatkan keuntungan yang besar. Apalagi pian saban malam setiap malam Selasa bermaulidan. Setiap malam Selasa membaca salawat, setiap malam Selasa menyanjung Nabi. Insya Allah besar harapan bersanding lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita pun hendak membuktikan cinta itu memang jauh mana. Tapi itulah sudah kemampuan kita kan. Kemampuan kita. Mun sahabat lain luar biasa baik. Separuh harta ada yang habis disumbangkan untuk Nabi Muhammad. Belum lagi nyawa, di antaranya Zaid bin Harisah nih. Iya kan? Zaid bin Harisah ini yang kalau kada salah, ya kan? Nang pedangnya Abu Sufyan itu sudah di lehernya. Gugur Zaid bin Harisah itu pedang si Abu Sufyan itu di leher, sudah ujar Abu Sufyan, Zaid, kalau ikam hendak selamat dari tebasan pedangku ini, suruh Muhammad nang berabah di sini. Ujar Abu Sufyan, pedang sudah digulu. Apa jawaban Zaid bin Harisah, anak angkat Nabi? Ya kan? Jangankan pedangmu wahai Abu Sufyan, duri satu jam menyucuk atau menembus kulit Nabi Muhammad, aku kada rela ujarnya. Apalagi pedang ikam, amun ikam hendak tebaslah kasih. Ayo kayak itu kecintaannya lah. Amun kita cetak kami, ya kan? Ini didikan Nabi Muhammad. Didikan Nabi Muhammad. Jadi wajar-wajar aja mun ada wayah ini. Orang cinta lawan anak cucu Nabi Muhammad itu berlebihan, itu memang wajar. Karena cinta ini memang kadang kala kita baca pakai logika akal kita. Bisa melebihi dan bisa kita kadang masuk akal untuk menanamkan kecintaan lawan seseorang. Tapi kada salah kalau cintanya itu dengan orang-orang yang ahli surga. Di antaranya anak cucu Nabi Muhammad. Kan kada salah juga. Nang penting cintanya, meletakkan cintanya itu bujur, kada salah. Dulu pernah diceritakan, ada seseorang ini nabubuhan nang alum-alum bubuhan kita mencintai guru tuh luar biasa. Ada seseorang pemuda bahkan mempunyai istri sudah, cuman mencintai gurunya luar biasa. Karena satu guru, yang kedua memang juriat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi seseorang pemuda ini punya seorang guru yang namanya Habib Hasan bin Muhammad bin Abdullah As-Satiri. Jadi Habib Hasan bin Muhammad bin Abdullah As-Satiri berisi muridnya ini luar biasa cintanya lawan Habib tadi. Pokoknya kemana Habib di situ inya. Sampai pada suatu ketika Pak bingung inya nih. Karena mengelamun, karena kebingungan, karena mengelamun, dilihatkan oleh Habib Hasan tadi. Ujar Habib Hasan bin Abdullah bin Muhammad As-Satiri. Ditakuni sidin, bahasa kita tuh kenapa ikam nang bingung? Kulihat ikam ini mengelamun, ada nang ikam pikirakan tuh apa garang ujar sidin? Lalu dijawabnya, bipai. Ulun ini bingung, ya kan? Amun pian kena meninggal dunia ulun kayak apa? Sedangkan ilmu nang ulun dapat tahu halal, tahu haram, tahu baik, tahu kada baik, tahu hukum lewat pian. Ya kan? 24 jam waktu ulun ini banyak bersama lawan pian. Karena ulun senang. Nah dikala pian meninggal ulun kayak apa kena? Oh itu karena ikam pikirakan ujar Habib Hasan tadi. Amun kayak itu ujar Habib Hasan, amun aku mati kena ikam aku lompat aku mati juga. Langsung dijawab pemuda teh, inggih Habib ulun hakun lompat. Nah mendengar jawaban itu dan mendengar jawaban Habib tadi, pemuda tadi ampih bingungnya gembira terus setiap harinya. Kenapa? Karena dijanjikan Habib itu mati, kada lawasnya mati juga. Ujar Habib Hasan, karena amun aku sudah meninggal dunia 3 hari habis aku kena ikam pulang di sini.
Oh, situnya gembira biar. Mun kita mendengar mati kan sedih. Ini gembiranya. Pokoknya hilanglah gundah gulanah di dalam pikiran, setiap hari, setiap malam gembira terus. Kenapa? Karena habis gurunya mati 3 hari kena giliran itu. Kada lawas beberapa tahun meninggallah Habib Hasan bin Abdullah bin Muhammad Asy-Syatiri dan dimakamkan di Hadral Maut. Inya jombat memakam-makan, inya menguburakan. 2 hari setelah penguburan gurunya tuh inya berelaan dan keluarganya beratan. Berelaan tuh bang, aku minta ridho, minta halal, ada salah, ada anu. Terakhirnya minta ridho lawan bininya. Aku lingai minta maaf, ya kah kalau ada salah, ya kah minta ridho, minta halal. Kenapa jenang bini anehnya? Isuk aku mati nya. Isuk aku mati. Ada percaya nang bininya nih anumnya ya masih anum. Isuk aku matinya minta ridho, minta halal. Jenang bini isuknya dasar meninggal dunianya. Ini kecintaan non peguruan luar biasa. Sampai gelisah dikala guru itu wafat, lalu dijanjikan mati bersama gurunya, membuat hatinya senang dan dasar bujur mati ya. Adalah kita nang kene kita ulun juga kada kawa. Dasar kada kawa bukan bisa lagi, ya kan? Karena anak ada, bini ada masih kan. Ang tua-tua silahkan aja, ulun pribadi anomnya kada kawa. Nah artinya hebatnya orang-orang dulu tuh, ya kan, menanamkan kecintaan. Jadi wajar aja bahari sahabat lawan Nabi itu kayak apa? Wanita tatak bulu, wanita tatak anu, karena Nabi Muhammad. Jadi ujar Siti Aisyah ini kan istri Nabi. Berapa tahun maksudnya? 6 tahun kan dikawini Nabi di Mekah, ya kan kalau kada salah, di Madinah lah lalu dikumpulin Nabi kalau kada salah umur 9 tahun kalau kada hilang. Lalu apa ujar Nabi? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ahdatsa fi amrina hadza ma laisa minhu fahuwa raddun, ujar Nabi. Barang siapa mengada-ada fi amrina pada perkara kami, ya kah, ma laisa minhu, yang tiada bersumber daripadanya, fahuwa raddun, maka amal itu ujar Nabi ditolak. Inilah hadis bebuhan kaum sebelah. Inilah hadis nang rancak dipakai orang-orang nang membid'ahkan bahkan mensyirikkan orang-orang nang mengerjakan ibadah sekarang ini. Ini amalannya, ini dalilnya. Ujar Nabi, siapa nang mengada-ada satu ibadat, satu ibadat dan satu amalan nang bukan bersumber dari Quran dan hadis, bukan bersumber dari Nabi, maka itu adalah amal nang ditolak, ujar Nabi. Ini nang dipakai mereka, ya kan? Kalau memang makanya belajar hadis atau belajar Quran, kita memang kada kawamun kada berguru. Mun sekadar pian mengartikan Quran dengan logika pian, maka sulitlah untuk menambah amal-amal kita. Ya kan? Sulit. Di dalam Quran lagi mereka berdalil, ujar Allah, wa allaisa lil insan illa ma sa'a. Artinya orang-orang nantinya di akhirat akan dibalas, akan diberi apa yang ia usahai sudah di dunia. Artinya semasa ia hidup apa yang ia kerjakan itulah sudah gasaninya. Ini dalil mereka, artinya yang selain apa yang kita gawi di dunia kada ada manfaatnya walau orang lain yang menggawiakan. Nah ini nang mereka dalil. Artinya ujar Allah, ya kah, wa allaisa lil insan illa ma sa'a. Di akhirat kenapa apa yang kita gawi di sini kebaikan, itulah hasilnya kita tuai di akhirat. Selain dari itu kada ada lagi. Ujar pendapat mereka termasuk nang betahlilan kada sampai, ya kah, doa haul, doa arwah kada sampai. Itu pendapat mereka karena ujar Allah nangka ini. Nah itulah halnya kita mau belajar Quran tuh kada bertafsir, ya kah, sekadar kita pakai bahasa aja. Padahal kan banyak di ayat-ayat lain lagi Allah Subhanahu wa taala berfirman,
Di antaranya lagi ujar Allah, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, bertolong-tolonganlah atas berbuat baik dan ketakwaan. Di dalam tafsir di situ ada tafsirnya bertolong-tolongan tersebut bisa nang mati menolong nang hidup menolong nang mati. Nang mati menolong nang hidup ya syafaat namanya. Ya kan? Iya nang kita ziarah ke makam para aulia, ke guru-guru kita. Karena doa-doa mereka itu sekadar berpindah alam, doa mereka itu masih didengar oleh Allah. Kan sedikit orang yang benajar aku mengkabul ini aku nak ke makam anu kan banyak. Nah, dan di situ juga ada juga saling menolong orang nang hidup menolong nang mati ya nang bertahlilan ya mendoakan ya sembahyang kifayah. Sembahyang kifayah itu apa hukumnya? Fardu kifayah kan? Wajib kan? Nah, isinya tuh Pak doa seberataan. Amun kada sampai kita badahkan buat apa kita kifayah? Kubur nang kayak mengubur kucing kan serah ya. Ya kan memang kada sampai apa ya? Kalau ini mengambil dalil ini sedangkan kifayah itu Nabi nang menyuruh kan. Hadisnya sahih, hadisnya apa namanya kada diragukan lagi tentang sembahyang fardu kifayah. Sampai Nabi mengatakan siapa seseorang meninggal dunia lalu disembahyangkan dengan sembahyang orang 100 jar Nabi. Ya kah? 100 orang yang menyembahyangkan orang yang meninggal dunia faqad aujab ujar Nabi, maka sungguh inya tuh masuk ke dalam surga. Hah? Buat apa Nabi nyuruh ini? Ya kan isi kifayah pendoa, Allah maufir lahu, Allah malah tahrimna ajrahu pendoa. Ujar Nabi siapa yang menyembahyangkan 100 jabah, maka orang tersebut ujar Nabi wajib masuk ke dalam surga. Ada sunat lagi wajib. Nah itu Bang ulun menyarankan lawan kita. Bagusnya dudah kita nih kalau bisa, ya kan? Kalau bisa di Kuala sini kan dibangun pesantren. Kenapa ya? Karena pesantren itulah kekanakan itu nang umpat menyembahyangkan kita kan. Kalau di Banjar kan nang hidup-hidup di Martapura amang menyembahyangkan ini kada datang orang bersepuluh 15 kada ada. Kalau sudah di Martapura, di Banjarbaru, nang menyembahyang tuh paling sedikit tuh 100, ada nang 200-300 sampai. Memang kota santri kan di situ. Nah, maksud ulun tuh kematian kita nih Pak, atau kematian orang tua kita nih jangan kita sia-siakan. Terakhir kita mengantar jenazah sini coba Bang cari orang sampai 100. Coba Bang cari-cari santri sampai 100 nang bisa sembahyang sampai 100. Kalau sudah 100 nang menyembahyangkan maka Nabi wajib orang masuk surga. Ini menyembahyangkan Pak 4, belima. Allahu Akbar. Takjiahnya banyak orangnya. Nang datang meelang itu banyak aja. Sudah sembahyang kifayah nang datang 10, 15. Anaknya berduit, kuitannya banyak meninggal harta kemanaan duitnya. Nina kiau kurang nang bisa, nina kiau kakanakan pesantren, bari di 10.000 seorang, 20.000 seorang, cari orang 100, apa ada? Harapan kita mudah-mudahan nina si mayit abah mama kita nina, ya kan masuk surga nih. Ini kan usaha ikhtiar ngarannya. Masalah surga neraka itu urusan Tuhan, tetapi ini jar Nabi amun tahu orang 100. Bahkan kakanakan amun di coba pian di Banjar sana ada nang meninggal dunia kada sedikit nang menyembahyangkannya pian nya mengiau pesantren anu sepesantren ada nang 500 orangnya ini anak memalakan maatar mama abahnya ini nak kubur habis-habisan iya kan itu orang nang lawan kuitan tuh baik ini hanya mati kuitan hitung bang warisannya nang mana nang anu jar bah pengkiau anu paraitnya jar itu nang diurus ini nang kematian mama abah nih nang kita urus dulu nang supaya si itu masuk kubur nang menyembahyangkan tuh 100 kayak caranya. Amun di situ kan ya kan memang jadi adat istiadat sudah di sana. Kada kalau kita pungkiri banyak menyembahyangkan. Nah itu jalan Nabi. Nah ini kan artinya orang nang mendoakan ini sampai kan artinya hadis tadi pulang riwayatnya Imam Muslim lagi. Hadis yang kedua ujar Nabi, siapa nang menyembah andai kata kada kawas 100, maka jan Nabi siapa nang menyembahyangkan 40 ya. 40 aja Nabi.
illa syafa'ahumullahu, kecuali Allah memberi syafaat lawan orang itu jeung Nabi. Amun kada kawa pian mengumpulkan 140 barang. 40 barang. Nah, jadi maksud ulun tuh sayang mun mayit kenapa? Dan ulun memang dengan mata kepala seorang melihat, ya kan? Menyembahyangkan tanganna belima orangnya. Baana orangnya. Ini bukan orangnya nang berdosa, bukan mayitnya nang penuh dosa, kita orang kampung nang hidup-hidup nih kemanaan. Ya kan? Kada bisa guru aja, kada bisa anak. Ya kan? Kada bisa tuh, kada bisa taruh saya. Coba bang belajar. Banyak aja guru-guru di Kuala sini. Rukun kematian jangan sekedar duit tugasan mengubur ya, gasan kapan memang perlu kifayah. Cuman menyembahyangkan orang banyak nih perlu juga dipikirkan nang kayak caranya. Pribadi gasan orang tuh Tuhan kita. 40 amun kada kawa 100, kada kawa jua jen Nabi 40, maka carilah menyembahyangkan tu jen Nabi sampai 3 sab. 3 sab jen Nabi. Amun 3 sab tu nang menyembahyangkan jen Nabi, orang tersebut diampuni dosanya. Jadi amun nang datang 933, ya kan, mau kada mau kan ulang kayak itu 3 mun datang ketiga seikung nang penting 3 sab kan. Cuman nang luar biasanya 100 orangnya diulah pulang 3 sab, itu nang mantap kan. Jadi saya masuk untuk, ya kan, ya banyak aja kan yasin situ doa kifayah kan, rukun sembahyang kifayah itu pada banyak kan 6 aja. Ada banyak. Jangan bawa sejadah sembahyang kifayah. Ya kada berukuk. Nah, maksud untuk itu. Nah, ini hadis Nabi artinya memadahkan bahwasanya doa-doa nang hidup itu sampai, ya kan? Sampai mereka benar yang memadahkan. Cuman mereka nang memadahkan kada sampai ya kifayah juga, aneh juga kan? Amunnya memadahkan kada sampai maka tataklah sudahnya mati kubur langsung selesai. Tetapi ini menyembahyangkan ini hukumnya wajib. Bukan sunat lagi, jaka sunat boleh lagi ikhtilaf. Khilaf kada masalah, ini wajib. Coba kan tinggalkan sembahyang kifayah berdosa sakampungan. Artinya suruhan Nabi ini menggambarkan lawan kita doa-doa orang ini nah masih sampai lawan yang mati tadi. Kita makanya kita bertahlil kan menuju hari menyelawi. Dum-duman aja ada selawi. Masa kita kadada. Jadi banyak orang itu sembahyang kifayah. Kita nih kena, ya kah, sudah meninggal dunia. Maksud ulun maaf. Amun kita jadi guru, banyak aja murid kita menyembahyangkan karena di pesantren. Mun kita pun kada jadi apa-apa. Bersedekah kita koler, silaturahmi kada kita lihat, ke majelis jarang terlihat. Hendak minta sembahyangkan orang 100, mimpi kita kira. Jadi kita berpikir kita hendak, makanya Allah kan menyinggung kita sudah ujar Allah wal tanzur nafsum ma qaddamat ligat. Hendaklah setiap orang itu ujar Allah siapakan bekal menuju hari esok. Iya, hari akhirat, kematian itu kada tahu datangnya kapan. Di antara kita menyiapkan macam-macam, ada orang nukar kain kapan berdahulu, ada yang orang menabuk kubur berdahulu. Rabiatul Adawiyah kan, Habib Abu Bakar bin Salim menabuk kubur berdahulu. Banyak orang-orang yang menyiapkan nangka itu. Ada juga yang menyiapkan duit gasan kifayah, naka ini kena duitnya nah. Ini nang gasan nang anu nah. Ada juga. Itu orang nang mau berpikir tahu bahwasanya di dunia ini cuman sebentar aja, ada berlawasan. Sugih-sugih ya habis juga kan. Ya kan, jabatan kita tinggi ya habis juga kan. Nah, jar Allah tuh pikirakan isuk tuh apa yang bawa. Itu Tuhan mau ada gitu. Maka orang banyak yang menyembahyangkan itu karena banyak mendoakan ujar Nabi, ya kan? Di dalam hadis kursinya ujar Allah, idama tal'abdu. Kada hadis kursi. Ujar Nabi, idama tal'abdu. Apabila mati seseorang hamba, ujar Nabi. Wallahu ya'lamu minhu syarran. Nah ini nah. Ini kabar gembira gasan kita. Apabila seorang hamba ujar Nabi meninggal dunia dan Allah tuh tahu hamba tuh jahat.
Entah inya ada membawa dosa apakah pokoknya jahatlah hamba itu. Ya kan? Ini bukan pandangan manusia, pandangan Allah yang akan menghakimi di akhirat kena memandang ini manusia ini jahat ujar Allah. Amun manusia kan memandang jahat belum tentu pandangan Allah jahat kan gitu. Ini pandangan Allah yang jahat. Wa yaqulun nasu khairan, akan tetapi manusia ini banyak memadahkan manusia ini baik. Makanya habis sembahyang kifayah kan isyhadu anna hadzal bait min ahlil khair. Lalu kita menjawabnya khair. Bahari cair jangan akan. Bah. Ngebeduit kan sembahyang kifayah itu duit. Nah, lalu nang menyambat mayit ini baik banyak. Sedangkan ujar Allah hamba ini jahat orangnya matinya kada baik. Tetapi nang mendoakan ini khair ini banyak, nang menyebut ini banyak, apa ujar Allah? Qala Allah Ta'ala li malaikatihi, maka Allah menyerukan kepada malaikat-malaikatnya, qad qabiltu syahadata ibadati ala abdi. Aku terima kesaksian hamba-hambaku ini atas hambaku yang meninggal dunia, wa ghafartu lahu, aku ampuni dosanya. Aku ampuni Nah itu baik gunanya orang banyak. Banyak nang menyembahyangkan pian lalu ujar nang imamnya saksiakan nang mayat ini baik ujar orang habis sam dosanya diampuni. Padahal orang jelas kada baik ujar Allah, apalagi memang jelas baik. Nah ini kan hadis Nabi ini nih, ya kan? Bukan nang doib, bukan anu lagi, ini memang riwayat Imam Muslim. Artinya sampai kan orang nang hidup nih lawat gasan nang mati. Makanya sampai Nabi mengatakan baik. Innama al mayyitu kal gharikil mugawwas. Orang nang mati itu jan Nabi seperti orang nang karam di lautan hendak tenggelam dah. Jadi berharap mana pertolongan orang nang hidup. Biar sebilah ini napian bawa berharga daripada pian membawakan duit 1 M. Kalau sudah orang tuh jadi mayit. Nang kaya ini najar Nabi, ya kan? Orang itu nang kaya orang tenggelam. Jadi nang kayu halus din sangat diharapkannya benar. Artinya minta tolong lawan nang hidup. Makanya jan Nabi laulal haya lahalakatil amwat. Jikalau kada dan nang hidup-hidup ini ujar Nabi lahalakatil amwat, niscaya binasalah mayit-mayit nang ada di dalam kubur. Ya doa-doa buan pian ya. Jadi buan pian nang hadir ke sini, pian nang bisi kuitan, bisi mama, bisi abah, itu bermanfaat pian duduk sini. Malam ini nah, ya kan? Malam nang menggembirakan bagi mereka karena pian duduk di sini pian dapat pahala, kuitan dapat pahala juga. Kita hadiahkan pahala membaca kitab, pahala membaca ratib, membaca maulid, pian hadiahkan daun kuitan-kuitan kita, mereka akan dapat pahala yang kita gawi di hari ini. Itu nah untungnya bisa anak yang soleh. Wallahu a'lam bishawab. Sejam kabarapun. Uyuhan habis pengantinannya lah. Jadi seadanya aja. Mudah-mudahan yang sedikitnya ada berkahnya lawan kita semuanya. Mudah-mudahan kita dipanjangkan umur, disehatkan badan, diluaskan rezeki yang halal. Mudah-mudahan kita hidup beriman, mati membawa iman, di padang mahsyar kita dikumpulkan beserta orang-orang yang beriman, dimasukkan ke dalam surga bighairi hisab, dan mudah-mudahan segala aib dan kekurangan kita ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita dimatikan dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa ala ma nawabi salafuna salih wa ila hadratin nabi wa alin nabi al-fatihah. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim.